Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Қьецба ихантәаҩрала аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысит Аԥснатәылауаҩ шәҟәы ҿыц ауааԥсыра рыҭара азҵаарақәа ирызкыз аилацәажәара. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апаспорттә усбарҭа аиҳабы Едуард Манаргиа ишазгәеиҭаз ала, заанаҵтәи арбагақәа рыла Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа риуразы 25 нызқь инареиҳаны арзаҳалқәа рыдыркылароуп. Иахьазы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо апаспорттә усбарҭақәа аҟәшақәа русзуҩцәа ирыдыркылахьеит 120 400 рзаҳал атәылауаҩ шәҟәы аиуразы. Убри аан ари ахыԥхьаӡарахьтә 98 нызқь роуп ирырҭахьоу, 8800 тәылауаҩ шәҟәы хианы ишьҭоуп, 11 нызқь аус рыдулара иаҿуп. Аилацәажәара иалахәыз азааҭгылеит атәыла ауааԥсыра ихиоу апаспортқәа рыҭареи адокументқәа реиқәыршәареи иахьынӡауа рырмариаразы алшарақәа. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Қьецба атәылауаҩ шәҟәқәа рыԥсахра аус бзианы еиҿкаауп ҳәа азиԥхьаӡеит, аха иазгәеиҭеит аусураҿы аиԥҟьарақәагьы аҭыԥ шрымоу. Ихымԥадатәу амедицинатә ԥгаԥсазы аҳәынҭқаррабжьаратә еиқәышаҳаҭра азҵаарақәа ирылацәажәеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрраҿы. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цаханакиа аусуратә еиԥылара мҩаԥигеит Урыстәыла ихымԥадатәу амедицинатә ԥгаԥса афедералтә фонд аделегациа, хаҭала афонд ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Иури Ничипаренкои егьырҭ Урыстәылатәи аспециалистцәеи алархәны. Агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауала, аиԥылараҿы ирылацәажәеит иааиԥмырҟьаӡакәа Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа ихымԥадатәу амедицинатә ԥгаԥса рыҭара аиҿкааразы аҳәынҭқаррабжьаратә еиқәышаҳаҭра анагӡара азҵаарақәа. Ахәҭакахьала иазгәаҭан аиқәышаҳаҭра анагӡара аетап хадақәа ишырхыҵхьоу. Уажәы Урыстәыла атәылауаа ихымԥадатәу амедицинатә ԥгаԥса рыҭара аус рыццактәуп. Иара убас Урыстәыла амедицинатә усҳәарҭақәа рҿы арҭ аполисқәа рыла амедицинатә цхыраара рыҭара азҵаара аус адулатәуп. Агәабзиарахьчара аминистр ишиҳәаз еиԥш, аҵыхәтәантәи арбагақәа рыла 2018 шықәса анҵәамҭазы ашәҟәы иҭагалоуп 43 858-ҩык аԥгаԥса змоу, урҭ рахьтә 37 120-ҩык ироухьеит аполисқәа. Ари аганахьала аусура иацҵоуп. Ақыҭанхамҩа аусхк аҿы аусеицура азҵаарақәа ирзааҭгылан Москва имҩаԥысыз Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Амиран Какалиеи Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистр Дмитри Патрушеви русутә еиԥылараҿы. Уаҟа иара убасгьы ирылацәажәон ақыҭанхамҩа аԥхасҭа азҭо ахәаҷақәа рнырҵәаразы рхы иадырхәаша аметодқәа. Ажәабжь ацылҵоит Алика Ҭраԥшьԥҳа. Аԥсни Урыстәылеи рқыҭанхамҩақәа рминистрцәа реиқәшәараҟны излацәажәоз азҵаара хадақәа ируакын иахьазы ҳтәыла ақыҭанхамҩа арҿиаразы иҟаҵатәу ашьаҿақәа, иара убасгьы иҟоу апроблемақәа. Хықәкылагьы ирзааҭгылеит шықәсқәак раԥхьа Аԥсны иқәнагалаз ахәаҷамаҷақәа, урҭ рықәхразы мҩақәас иҟоу. Даара акыр аԥхасҭа Аԥсны ақыҭанхамҩа ианаҭеит амармалташьтә ԥты, еиҳаракгьы ацитрус ҵлақәеи ашәырҵлақәеи. Ҵыԥх Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра Урыстәылатәи ақыҭанхамҩа аспециалистцәа адыԥхьаланы ҳтәылаҟны аԥтқәа рынҵәаразы мҽхакы ҭбаала аусурақәа мҩаԥнагеит. Ҳтәыла ауааԥсыра ирылаҳәан амармалташьтә ԥты аӡын иахьӷыҵсуа аҭыԥқәа ԥшааны напыла еизыргарц, анаҩс амцаҟны ирблырц. Ауааԥсыра ирылаҳәаз аԥты еизгаразы ажәабжь даара ибзианы ирыдыркылеит. Уимоу, Урыстәылатәи ақыҭанхамҩа аминистрра анхацәа еизыргаз амармалташьтә ԥты азы аԥара рзыршәон. Анхацәа напыла аԥты еизыргон аҩнқәа, ахыбрақәа, аҭуанқәа рҟны уҳәа рылаԥш иахьыҵашәоз. Убас иҳаҩсыз ашықәс азы напыла мацара еизган 5 тоннак рҟынӡа аԥтқәа. Уи аетап анхыркәшаха, ашәырҵлақәа иӷәӷәоу ахимикатқәа рыла рыхәышәтәра иалагеит. Уигьы ԥшьынтәны имҩаԥган. Иҳәатәуп арҭ аусмҩаԥгатәқәа алҵшәа бзиа шаадырԥшыз. Убас сынтәа амандарин аҽаҩра ҵыԥх аасҭа еиӷьуп. Амармалташьтә ԥты анырҵәаразы сынтәагьы иазгәаҭоуп аусмҩаԥгатә ду аиҿкаара. Аурысқәа дара рхаҭагьы даараӡа зҿлымҳара рымоуп, игәырҩаны ирымоуп абри амармалташьтә ԥты абас аҿкра ахьыҟалаз Аԥсны. Ари абта реицәырӡзар, ари адолгоносика реицәырӡзар, арахьынтә иаазар, ара ҳаҿагылароуп, избанзар, ара ҳаҿамгылар, ацхыраара ҳмоур, Урыстәылаҟагьы ицоит, зехьынџьара инеиуеит, аԥхасҭа ҳанаҭоит ҳәа абас ҳаицәажәеит, даргьы ҳаргьы ҳаиқәшаҳаҭхеит. Урыстәылаа ишҳарҳәаз ала, агәра шаҳдырго ала, 100 миллионк инацны аԥара азоурыжьуеит. Амармалташьтә ԥты ашьразы Урыстәыла Аԥсны иазоунажьуа аԥарала иаахәахоит ахимикатқәа, ахәышәтәраан иаҭаху амаругақәа, иара убас аҵиаақәа зхәышәтәуа рзы амаҭәа ҷыда. Иҵегь иазԥхьагәаҭоуп араионқәа рҿы хыԥхьаӡара рацәала аԥты зкуа иҷыдоу акаҭақәа рыргылара. Ақыҭанхамҩа аминистр Амиран Какалиа иҳәеит, ҵыԥх еиԥш сынтәагьы ргәы ишҭоу аԥты еизызгаз анхацәа аԥара рзыршәарц. Ҳтәыла ақыҭанхамҩатә культура ацитрус анаҩс, акыр аԥхасҭа аиуит арасагьы. Еиҳарак араса аплантациақәа ахьыҟоу Аԥсны мрагыларатәи араионқәа рҟноуп. Иҳаҩсыз ашықәсазы 70% рҟынӡа аҽаҩра ԥхасҭахеит. Уи зыхҟьаз амармалташьтә птәы адагьы ааигәа ицәырҵыз аҭәаҟәыд чымазарақәа роуп. Хара имгакәа арасагьы ахәышәтәра напы аркхоит. Ҳара ҳгәы иҭоуп сынтәа арасагьы иадҳәаланы, амармалташьтә птәы иадҳәаланы, абиуџьет аҳәаақәа ирҭагӡаны, 2019-тәи ақыҭанхамҩа абиуџьет инҭагӡаны, абри аус аду ҳауларц ҳҭахуп имаҷӡамкәаны, имаҷӡамкәаны. Избанзар, араса иадҳәаланы аҽаҩра аҭаҳгалароуп, ацитрус шәыр иадҳәало аҽаҩра аҭаҳгалароуп, ацхыраара арҳҭароуп ақыҭанхамҩа, ари милаҭтә проектны иҟоуп. Ашәырҵлақәа рнаҩс акырӡа ашәарҭара иҭагылоуп ҳкурорт қалақьқәа зырԥшӡо апальмақәагьы. Ааигәа ицәырҵыз пальмовый долгоносик ҳәа изышьҭоу абжьыҟаԥшь аҵла агәыцә иҭаланы иафоит, анаҩс апальма абыӷьқәа хьыдышьшь иҟалоит, хара имгакәа аҵла ԥсуеит. Раԥхьаӡа уи абжьы цәырҵит Гагра араион, анаҩс аҳҭнықалақь аҟынӡа инаӡеит. Абжьы згәылалаз апальма ҵлақәа хҵәаны иблын, ахәаҷа ахьымнаӡац аҵлақәа ахимикатқәа рыла заа ихәышәтәын. Сынтәагьы ари аусмҩаԥгатә иацҵахоит. Иахьазыҳәан ҳара иаахәаны иҳамоуп ахәшә, апальмақәа реиқәырхара азыҳәаны, уигьы ақыҭанхамҩа абиуџьет ала иаахәоуп иара, 500 000 нацны, 500 000 нацны аԥара абас иаҳшәеит, иазоужьуп, иааргахьеит, ара иҳамоуп, иара аамҭа анааилак, идәықәаҳҵоит, ҳалагоит Гагрантәи. 2200 шьапы иҟоу апальмақәа зегьы-зегьы абри акапельница аныҟарҵо еиԥш, убыс еиԥш хыхьынтәи агәыцә аҟынтә иҭоуҭәароуп, зегь хәышәтәуп, уи ҳазыхиоуп. Апальма ҵлақәеи ашәырҵлақәеи ахәаҷамаҷақәа рҟынтә рыхәышәтәразы аусмҩаԥгатәқәа ирыццахоит ааԥыназы. Алиа Каҭраԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа аҵыхәтәантәи лымҩахь днаскьаргеит Аԥснытәи АССР зҽаԥсазтәыз артистка, Аԥсны ижәлар рартистка, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Нели Гьаргь-иԥҳа Лакоба. Жәлар рартистка абзиараз ҳәа ларҳәарц Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ахь инеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Валери Бганба, адепутатцәа, ауаажәларра рхаҭарнакцәа, аус лыцызуаз лҩызцәа уҳәа хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Аԥсуа драматә театр аҿы Нели Лакоба иналыгӡахьан имаҷымкәа арольқәа, лара лзы иҟамызт ароль ду, ароль хәыҷы ҳәа. Лыхәмарра ахәаԥшҩы игәаҿы иаанхон, иналыгӡоз афырхацәа рхаҿсахьақәа ракәзар, илықәманшәаланы ҟазарыла иаалырԥшуан. Аԥсуа театр актиор Кьасоу Ҳагбеи Нели Лакобеи акыр шықәса аус еицырухьан, Болгариа, Швеицариа, Москва, Санкт-Петербург уҳәа акыр афестивальқәа рахь еиццахьан. Аспектакльқәа Махази Қоџьаа рҭыӡшәеи рҿы уажәааигәанӡа арольқәа еицынарыгӡон. Лҟазара ҳаракын, аха уи адагьы Нели ауаҩы дизааигәан, лааигәа аҟазаара актиорцәа зегьы ҳзы ныҳәак иаҩызан, иҳәоит Кьасоу Ҳагба. Нели анра анаҭахызгьы, аиндура анаҭахызгьы, аиаҳәшьагьы анаҭахызгьы, дыхәыҷума, ддуума, зегьы рзыҳәан Нели иныҟәылгоз даара аныҟәгара цәгьоуп. Нели улыцны уахьцозаалак ныҳәак иаҩызан, деилҷаауа, абри аҭырҷҷа рымҳәои, есымша дхәыҷушәа деилҷаауа ахьхьаҳәа аӡыхь еиԥш. Нели лҟәандара зхьымсыз аԥсуа театр аҿы уаҩ дыҟаӡам. Аԥсуа театр мацара акәым, аинтеллигенциа зегьы дыздыруаз Нели. Даара гәыхь, даара гәыхь. Нели лҭыԥ аанкылара цәгьоуп аԥсуа театр аҿы. Жәҩангәашә хьраак рыҟазар, лара лоуп изықәнаго, лыԥсы ҭынчзаап. Нели Лакоба атеатр аҿы аусура далагеит 1968 шықәса инаркны. Убасҟаноуп лара Қарҭтәи атеатралтә институт далган Аԥсныҟа даныхынҳәуа. Лара асценаҿы дрыцыхәмархьан Лео Касланӡиа, Азиза Агрба, Шәарах Пачалиа, Минадора Зыхәба реиԥш иҟаз актиорцәа дуқәа. Илыман лхатәы агримҟаҵарҭа. Нели Лакоба Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы аус лухьан 50 шықәса инареиҳаны. Абри ауадаҿы Нели Лакоба гримҟаҵарҭас илыман. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы аҵыхәтәантәи лроль налыгӡеит ҳазнысыз ашықәс ԥхынҷкәын мзазы. Аха иахьа уажәраанӡагьы ари ауадаҿы акагьы аҽамԥсахӡеит, зегь шыҟац иаанхоит. Уажәы-уашьҭан актриса дыҩналошәа угәы иунарбоит. Актриса аҵыхәтәантәи лроль налыгӡеит аспектакль Махаз аҟны. Лышәҵатәы лышьқаф иҭакнаҳауп, лҩызцәа дыргәаладыршәарц есыҽны ари ауадаҿы еизоит, лыԥсы анҭаз ишыҟарҵалац еиԥш. Ицәыӡ дуны ирыԥхьаӡоит рҩыза лыҟамзаара. Нели Лакоба дыхәмархьан иара убас аԥсуа сахьаркыратә фильмқәа рҿгьы. Уара суҭраҵәҟьеит, уара, уара иџьмоума, уара абри акәты, уара абри, абри са самыхәеит, уара. Узжәуеит уара, узжәу, узжәу! Нели Лакоба аҵыхәтәантәи лымҩахь днаскьаргарц иааит хыԥхьаӡа рацәала ауааԥсыра. Аԥсны анапхгара, аус лыцызуаз лҩызцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, лҟазара абзиабаҩцәа, лыуацәа, лҭынхацәа уҳәа хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Амитинг аҿы иқәгылаз ибзиаӡаны дыздыруаз иазгәарҭон илыҵаз аԥхарра, лгәыҭбаара, лчеиџьыка. Ирҳәон агастрольқәа рахь ианцоз аҩызцәа шлырҳауаз. Аламыс лыман, еснагь илыцын алахҿыхра. Нели Лакоба Қарҭ ацара лыцызҵоз ашәҟәыҩҩы Анзор Мықәба актриса дигәалаиршәоит анҵас еснагь ирыхӡыӡаауаз, аиҩызара ныҟәызгоз аӡә лакәны. Қарҭ ҳҭан, Қарҭ дарагьы бзиа ҳахьырымбоз қалақьын. Уаха ҳанҭыҵма, инаамҭоу ҳзымаама? Абарҭқәа зегьы лабак кны ҳҳәар ҟалода, ҳхагылан уабаҟаз? Уажәраанӡа узыҟамзи, ҳахьыҟоу шәзымдырӡои? Абасла акомендант ҳәа ҳлышьҭан лафла. Лара лафгьы еилылкаауан, лхаҭагьы илҳәон, ахаҿсахьақәа рацәаны иаԥылҵеит. Исҳәар имцхәом, лыкапан аҟара лус азыҳәан аԥхӡы калҭәахьан ҳәа. Асааҭ 1-2 уахынӡа абра амашьынақәа ргылан аус анаауаз ыҟан. Абри иалахәыз лакәын Нелигьы. Нели Лакоба анышә дамырдеит дахьиз-дахьааӡаз лқыҭа гәакьа Лыхны. Дениза Гергиаԥҳа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ажьырныҳәамза 24 рзы Аԥсны арепатриациазы аминистрра ашҭаҿы иаартхоит Шьамтәылатәи Арабтә Республика иналукааша арратә ауаажәларратә усзуҩ аинрал Уалид Амаршьан ибаҟа аартра. Уи ихы алаирхәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Абаҟа авторс дамоуп аскульптор Витали Џьениа. Уалид Амаршьан Аԥсны еснагь дадҳәалан, иара иԥсы ахьынӡаҭаз Шьамтәылатәи ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыли дареи реимадара арӷәӷәара инапы алакын. Уалид Маршьан Абаза, уи ус унадххыланы илиршаз, иара Шьамтәыла аҳәынҭқарразгьы, иара иџьынџь ԥсадгьылазгьы иаарласны иузымҳәо ус, аџьабаа дуӡӡа збаз уаҩуп. Убри ихьӡ аиқәырхаразы, абиԥара ҿыцқәа игылоу, убри игәаӷь, иара иуаҩра, иџьбарара, иԥсадгьыл абзиабара, абарҭқәа зегьы ааидкыланы рылааӡаразы, хымԥада, ихьӡ наунагӡа аиқәырхаразы абра ибаҟа аргылара иаԥшьаҳгеит, егьхҳаркәшеит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа аҵарадырра иаҵанакуа ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҟны алекциақәа мҩаԥыргоит абылра аҽацәыхьчара аԥҟарақәа рықәныҟәара иазкны. Иахьа ас еиԥш иҟаз алекциа мҩаԥган Иури Воронов ихьӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ аҟны. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҟәа ақалақь абжьаратә школқәа рҿы аҵара рҵоит хыԥхьаӡара рацәала ахәыҷқәа. Убри азоуп дара рҿы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа абылра аҽацәыхьчара аԥҟарақәа рықәныҟәара ҵакыс иамоу ашколқәа рнапхгаҩцәеи аклассқәа реиҳабацәеи изреилдыркаауа. Аминистрра ахаҭарнакцәа иахьа ахԥатәи абжьаратә школ иаҭааит уи анапхгара иҟарҵаз ааԥхьарала. Ҳара иахьа абри ахԥатәи ашкол аҿы ҳааит абылцәыхьчара аҿынтәи аинструктаж ааҵаразы. Абри ашкол анапхгаҩы ҳаалышьҭит убри ҟаҳҵарц. Иахьала ҳара есышықәса имҩаԥаҳгоит абри аҩыза аус, аӡы хаауоума, амца арцәагақәа хаауоума, убри зегьы аилкаара рымазарц аус ҳуеит. Аминистрра ахаҭарнакцәа аклассқәа рнапхгаҩцәа инарҭбаан ирзеиҭарҳәеит абылра џьара иҟалар, аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи ахыбра рдәылгара шеиҿыркааша атәы. Ирҳәеит адәылҵырҭақәа ахьыҟоу амаругақәа акгьы шыргылатәым, избанзар, ауаа андәылҵуа урҭ аԥырхага ҟарҵоит. Иазгәарҭеит, амца зладырцәо амаругақәа еснагь имазеин иҟазарц шахәҭоу. Ашкол аҟны абылра аҽацәыхьчаразы аҭакԥхықәра зду идҵақәа шынагӡатәу џьара ахыбра амца ацралар. Аминистрра ахаҭарнакцәа ас еиԥш алекциақәа мҩаԥыргоит аҳҭнықалақь егьырҭ ашколқәа рҿгьы. Аҟәа ақалақь рызегьы ашколқәа рҿы имҩаԥаҳгоит есышықәса. Лҵшәа шԥаанашьҭуеи, лҵшәа ҳәа акрамоума? Ааи, иамоуп, абри амца акраналалак даараӡа афырҳәа ухы мҩаԥугароуп, иаауҵо аус зегьы удыруазароуп. Убри азы сгәы иаанагоит алҵшәа ауп. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа убасгьы рҭак ҟарҵеит арҵаҩцәа рызҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 3-8, ҽынла 11-16 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.